Siapa yang berpuasa hari Senin, maka dia puasa sunnah hari kelahiran Nabi. Dan siapa yang berpuasa pada hari kelahirannya, maka dia puasa sunnah mengikuti Nabi berpuasa sebagaimana Rasulullah berpuasa di hari kelahiran. Kan makkiro. Iya mi ko Kamisi i kan nonrona pahala istor. Itu ampe mappuasa ki, apa ero malaikae pappada tu ko sikola, pada ka ko camae makkeda engka laporan mingguan, to, engka laporan tahunan. Iya ko laporan tahunan, Bu, nisfu Sya'ban. Iya nadapi nisfu Sya'ban, tattutu itu, Bu, sitaungnge. Untuk catatan awal lagi. Iyanatu ampai mabbaca Yasin te ko nisfu Sya'ban ni, supaya untuk tolak bala. Nah, makkiro. Nasaba ko ripattentu, istilahnya pattentu takdir selama 1 tahun. Iya tosi tu ilaporo'na amala e, so Kamisi. Iyana Kamisi laporo ni. Makanya ko melodongi ko Siningi, depa tu nilaporo, napi catat. Catai, so Salasai catat mopi, Arabai catat, si Kamisi laporo. Maka tu ko to melo